Kulo di Jogja itu punya komunitas dosen pakar-pakar untuk memahami Islam. Saya itu pernah ditanya, Pak Bahak, bagaimana mungkin kita yang soleh tidak zina, kemudian tidak iri dengan orang-orang yang sedang pesta seks? Kulo itu di Jogja mulai 98. Di kota itu kan banyak niklab, banyak konser yang erotis, yang pornografi, aksi. Saya itu pernah ditanya seorang dosen, Pak Bahak, bagaimana mungkin tiang sing soleh boten iri kalian kenikmatan yang sedang didapatkan orang-orang sing sedang melakukan free sex, seks bebas atau konser-konser erotis pornografi? Jawaban kula ngeten, orang soleh yang sejati itu akan lebih bangga, lebih syukur karena ditakdir tidak melakukan itu. Andaikan nanti ada teknologi modern yang bisa mengukur tingkat kebahagiaan orang yang sedang zina dengan perempuan WTS paling gembiranya sekitar 7 misalnya, karena menikmati perempuan misalnya. Andaikan ditakar dengan kebahagiaan kulo Pak Alim Gus Afif karena ada zina, itu kebahagiaan kita tentu di atas itu. Wong sing soleh itu ditakdir gak zina, aku luwih seneng timbang wong nakal sing saiki nikmati napa? Zina. Nggih betul. Gini langsung mawon nggih, terus kula badhe maos Sahih Muslim nggih, satu hadis ingkang dipun ijma'i ulama termasuk as-sahhul kutub ba'dal Quran. Nggih niku Bukhari Muslim. Terus niki sing kula waos kitab Muslim ingkang dalam urutan as-sahhul kutub sah sae kitab teng Islam niku ba'da Quran nggih menika Bukhari kaliyan apa? Muslim. Monggo tabarruk kalian ulama-ulama riyin. Setelah kula waos materi nipun mangke kula terangaken dasar-dasar khazanah Islam terutama yang menyangkut Al-Qur'an kalian As-Sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa haddatsanahu Ishaq bin Ibrahim Al-Handali sing nomor kalih saking atas. Akhbarona Sufyan bin Uyainah anil Ala an Nabi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man shalla sholatan lam yaqra fiha bi ummil Qur'an fa hiya khidaun salasan ghairu tamamin faqila li Abu Hurairah inna nakunu wara al imam faqala iqra biha fi nafsik fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Nabi dawuh qala Allahu ta'ala niki sing dikenal hadis qudsi. Qala Allahu ta'ala qasamtu sholat, bagi sapa ingsun Allah as-sholata ing sholat, baini antarane ingsun wa baina abdi lan antarane kawula ingsun. Sholat tak bagi antarane aku lan kawulaku nisfaini kelawan rong bagian. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala kang wis njaluk sapa abdi. Faidha qala mongko nalikane ngucap utawa nalikane dedawuhan sapa alabdu kawula dawuh utawi ikrar alhamdulillahi rabbil alamin. Qala mongko jawabi sapa Allah taala jawabine ngeten hamidani abdi. Hamida mujini ing ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa idza qala nalikane dedawuhan utawa nglafatna sapa abdi Ar-Rahmanir Rahim. Qala mengko jawab sapa Allah taala asna alayya abdi. Asna muji alayya ing atase ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa idza qala lanalikane ngucap utawa nglafataken utawa maos sapa abdi maliki yaumiddin. Qala mengko jawab sapa Allah majjadani abdi. Majjadat namjid utawa ngagungaken ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Wa qala lan dawuh sapa Allah marutan utawa wa qala lan dawuh sapa nabi hikayatan anillah fawwadha ilayya abdi. Fawwadha nerang napa nggih nyerahaken ilayya maring ingsun sapa abdi sapa kawula ingsun. Fa idza qala mongko nalikane maca sapa abdi iya kana abudu iya kana stain. Qala mongko dawuh sapa Allah utawa jawab sapa Allah hadza baini wa baina abdi. Hadza utawi iki ku baini antarane ingsun wa baina abdilan antarane kawula ingsun. Wali abdilan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala ingkang njaluk sapa abdi.
Fa idza qala mongko nalikane ngucap sapa abdi ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala mongko jawab sapa Allah, hadza utawi ikilah permintaan niku li abdi iku kedue kawula ingsun. Maksudnya kawulaku berhak untuk permintaan niku. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Qala dawuh sapa Sufyanus Sufyan haddatsani bihi nyeritani hadis ingsun bi kan hadil hadis sapa Ala bin Abdurrahman bin Yaqub. Dakhaltu alaihi wa huwa maridun fi baitihi fasa'altuhu ana anhu an hadal hadis. Meniki nyuwun sewu kalian para kiai kula niku ngaji model kiai salaf. Terus mpun kula niati saking dalem wingi-wingi kula namung badhe ngaji nerangaken masalah kenapa sholat itu harus baca Fatihah dan kenapa pula Fatihah disebut sekalian umul apa? Kitab utai umul Quran. Setunggal kula badhe matur tentang riwayat niki hadis Muslim. Kula mengke matur wonten 3 sesi. Satu sesi ilmiah nggih. Nomor kalih sesi riwayat. Terus nomor 3 mangke tentang natijah utawi kesimpulan. Al-Qur'an sing tumeka ngantos kita sakniki nggih sing disebut kalian napa istilah khat Utsmani utawi rasem napa Utsmani. Niki rungokno tenan nggih ben sampean bangga. Dadi wong Islam ben bangga. Al-Qur'an sing dumugi kita. Sing kita ngaji kalian bapak, kalian Kiai Kosam, samangke kalian Gus Afif, kalian sinten mawon. Niku dikenal sebagai khat Utsmani utawi rasem napa? Utsmani. Dan niku dulu saat pengumpulannya itu tidak mudah. Geniku wonten periodisasi awal dan sani. Periode awal disebut setiap nabi angsal wahyu niku langsung ya, tanpa jeda nimbali kata batul wahyi, penulis wahyu. Gini termasuk yang paling populer niku Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, termasuk malih adalah IP-ne Nabi. Gini Muawiyah bin sinten? Abi Sufyan. Ketika Nabi wafat, Quran ini mahfudun fi sudurir rijal, nggih, mahfudun fi sudurir rijal. Tapi sahabat sing apal Quran 30 juz itu jarang. Rata-rata riwayat darani sing apal 30 juz sekitar hanya 6 sahabat. Gini ku Zaid bin Sabit, Abdullah bin Mas'ud, termasuk Sidina Ali, Ubay bin Ka'ab. 6 mawon paling spesial namung kalih. Gini ku Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Sing paling napa? Spesial Al-Qur'an. Ini rungokno tenan iki. Mpun. Kenapa yang hafal begitu sedikit? Sementara sak mangke sing zaman akhir sing hafal Quran mungkin jutaan. Niku pernah satu kejadian di mana yatabahat tabiun ala sahabi. Orang-orang tabiun itu banyak yang hafal Quran. Periode tabiin kata sing hafal napa? Quran. Niku bangga sekali karena mereka lebih banyak hafal Quran ketimbang periode napa? Sahabat. Ketika puncak tabiin bangga mergi hafal Quran langkung kathah timbang sahabat, kalian sahabat dinyek, delingno. Mesti wae kowe hafal Quran gampang, wong kowe ngapal tok. Lah nek aku sak ayat diturono tak lakoni. Dadi orang ngapal ayat berikutnya. Lah nek kowe rak bar hafal ayat 6, mundhak ayat itu berbitu terus contoh mudah ngeten nggih, misale sampean menangi Kanjeng Nabi, ada khitab wajah itu bi amwalikum wa anfusikum, kowe kudu jihad. Ora sampai diapalo kudu nyiapno alat perang, kudu teko teng Badar, teng Khaibar, teng Khandaq. Niku rak makan waktu berbulan. Mesti wae ora iso naik kelas, nggih, mboten iso naik apa? Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhuhu wa anta tahfadul Qur'an qabla an ta'malahu. Niki eling-eling sing para hafid. Ben para hafid ora dase gedhe ora sombong eling-eling dawuh sahabat. Kunna na'malul Qur'an
qabla an nahfadhu. Kita iku kudu nglakoni langsung sedurunge kita ngapalno. Lah nek kowe ngapalo sik sedurunge lakoni. Ada satu kejadian di mana sahabat niku saged boten saged kudu nglakoni Quran riyen. Misale disuwun hijrah. Wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi murahaman katsira wasa'ah. Untuk sekedar hijrah niku susahnya bukan main. Secara teknis saged hijrah niku Kanjeng Nabi kudu gadah bekal. Kedah saat keluar selamat saking intian tiang kafir. Dan butuh penunjuk jalan Mekah menuju Madinah karena Nabi piyambak nu ummi. Sehingga Abu Bakar kedah nyewa Abdullah bin Uraikid sebagai penunjuk jalan. Kudu wonten transit. Gini sing terkenal Nabi transit teng Gua Sur. Nak kelaparan dikirim kalian Sayyidah Asma binti Abi Bakar. Artinya dari proses sejarah ini tidak mungkin langsung ngapalkan ayat berikutnya karena kemudian yang terjadi adalah satu ikhwal, satu perilaku. Paham ya? Sehingga sahabat sing ngapal Quran jarang. Bakdo ngoten walhasil ringkese cerita Kanjeng Nabi wafat. Kanjeng Nabi wafat wonten tragedi di mana ahlul Quran niku terbunuh. Sehingga Sayyidina Umar gada ide niki jenengan enget-enget nggih para hufat. Sayyidina Umar gada ide lapor teng khalifah zaman niku Abu Bakar. Ya khalifata Rasulillah. Quran itu kedah jenengan dokumen. Niki eling-eling. Quran itu kudu jenengan napa? Dokumen. Di dokumen. Terus jawab Abu Bakar, kaifa naf'alu syai'an lam yaf'alhu Rasulullah. Bagaimana saya melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan apa? Rasulullah. Karena zaman Nabi itu Quran hanya didokumentasi sesuai kapasitas para sahabat. Ini ditulis teng pelapah kurma, teng kertas. Fisuduri rijal diingat di hati. Terus Sayyidina Umar ngendikan wawah innahu khairun, demi Allah ini pasti baik. Begitu terus Abu Bakar diyakinkan terus oleh Sayyidina Umar pentingnya jam'ul Quran. Akhirnya Abu Bakar nuruti. Pas nuruti tiang yang pertama dipanggil Ubay bin Ka'ab kalian Abdullah bin Mas'ud. Semua sahabat yang gadah dokumen Quran dikumpulkan. Termasuk dokumen Quran sing teng Sayyidah Hafsah. Bahkan akhir surat Baroah itu ditemukan terakhir teng rapat-rapat internal para katabatul wahyi. Gini ku ayat surat Kalalah kalian wattaqu yauman turja'una ilallah. Niki perlu kula aturaken. Ba'da periode Abu Bakar dikumpulkan secara sempurna 30 juz termasuk peletakan ayat ini di mana surat ini di mana jen Quran misteri Tuhan nggih. Kados Iqra pertama turun malah teng juz 30 nggih. Iqra pertama turun teng juz napa? 30. Ya ayyuhal mudassir turun kedua teng juz 17. Nggih, 29 nggih. Dadi ba'da 30 Iqra ya ayyuhal mudassir teng juz pinten? 29. Surat ketiga ya ayyuhal muzammil nggih teng 29. Lah lucune surat-surat Madaniyah sing notabene turun teng Madinah malah teng juz pertama. Ini surat Baqarah niku termasuk napa? Madaniyah. Sehingga para sahabat ngumpulkan itu tidak gampang karena antara nuzulul wahyi dengan tartibul mushaf niku beda nggih, antara nuzulul wahyi kalian tartibul mushaf apa? Beda. Soalnya kalau ini niat ngaji, sampean kudu setuju, cocok ra cocok kudu setuju. Mengke kalau dudono sirine kenapa saya ngaji model demikian? Ngamun wae cocok ra cocok kudu setuju. Kulon pun istikharah kalian pangeran. Pokoknya aku iku ulama nak ngaji nganggo kitab. Kesakniki nu kathah kiai nu ngaji meksa iso guyon. Mergo niru kirun. Dadi kiai ini niru kirun. Sementara kirun dalil niru kiai. Dadi kirun naik kelas mergo dekne lucu dalil niru kiai. Lah kiai ini turun kelas mergo meksa niru napa? Kirun. Kula mboten purun. Saya termasuk ulama yang tidak mau begitu. Saya ulama tetap dengan kapasitas ulama. Paham?
Kula mboten purut. Kula nu pantangan kan pidato mboten beto kitab. Bukan karena saya sombong mboten. Kula pokoke nak gelem ngeten iki mboten purun gitu. Kula nu beberapa kali diundang ngaji mboten nate purun. Pokoke kula ngaji nu namung teng Yogya, teng Bojonegoro, terus setahun pisan teng mriki. Nggih men niku tok. Liyane niku mucal teng sarang kalian Pak Alim. Kalian istiqomah. Niku kula lho, sampean ra kudu anut, niku kula. Badhe niku era Sayyidina Utsman niki rungokaken nggih. Ketika Quran sudah terdokumentasi dan menjadi mushaf dengan urutan-urutan yang sesuai tartibun nuzul. Tartibun nuzul namung Abdul bin Mas'ud. Liyane niku ngangge tartibul masahif. Nggih niku ngangge urutan sing ditaklimi Rasulullah. Nggih niku mulai Fatihah, Baqarah saterusipun. Tapi Abdul bin Mas'ud tetap damel Quran ngangge tartibun nuzul. Jadi Abdul Mas'ud gak ada dokumen sesuai tartibun apa? Nuzul. Ini mulai Iqra, Mudassir, Muzammil terus. Apa yang terjadi niki sing perlu diterungaken. Ketika era Sayyidina Utsman niku setelah banyak futuhat. Gini ku Utsman jadi khalifah sak sampunipun Sayyidina Umar jadi khalifah berhasil secara gemilang. Umar jadi khalifah niku keberhasilannya gemilang. Gini ku banyak futuhat. Banyak negara-negara yang kemudian bergabung ke Islam. Termasuk Azerbaijan, Eropa Timur. Termasuk riyen Palestina yang dulu ikut teritorial Romawi, sekarang era Umar bergabung nopo Islam. Akhirnya umat Islam punya masalah lahjah, punya masalah pelafatan. Karena beda daerah niku beda not, beda lahjah. Cara bahasa Arab beda napa? Lahjah. Mulane sak top-tope Ki Arwani iku paling pusing nak mulang daerah Cirebon, daerah Brebes. Mbok entek kiyaine waladolin nduk mboten saged. Tetep waladolin masuk kiai ngalim nak kawasan mriku waladolin. Alhamdulillah. Isu-isu muridnya protes, yang murid saking Brebes Tegal. Dal saya dan dal Pak Kiai beda. Dal saya dan dal Pak Kiai napa? Beda. Begitu juga sampean misalnya ngulang tajwid oma irama, mbok ulang nganti mati tetep wahasuna ulaika rafika. Dekne kon muni qaf mboten saged, tetep wahasuna ulaika napa? Rafika. Wong Mbah Mun sering cerita, Kiai kula Kiai Mun sering cerita. Wong Jawa iku lucu. Nak muni alhamdulillah alkamdu. Tapi nak muni Pak Karim Pak Harim. Lah yo muni kaf digenti hak. Nak hak digenti napa? Kaf. Akhirnya apa yang terjadi? Pelafatan itu beda-beda. Orang daerah Musol, daerah Palestina, daerah Azerbaijan melafatkan Quran beda dengan pelafatan suku Quraisy. Padahal nak kaf dadi hak artinya beda adoh, qaf dadi ghin nggih beda adoh. Mergi tiang Arab nu nak muni Syekh Abdul Qadir Al-Jilani As-Segaf. Wong roh kabeh bangsa saya itu As-Saqaf. Tapi bangsa saya dhewe nak maca napa? As-Segaf. Akhirnya qaf ditulis ghin, kaf ditulis hak dan sebagainya. Terus kathah para sahabat pemerhati Quran ngilangaken Sayyidina Utsman. Ya Amirul Mukminin adrikil ummat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasor. Kula nu teng Yogya sering seminar kalian rektor-rektor Kristen, kalian pakar-pakar kristologi, orang-orang yang ahli Kristen. Dan itu rata-rata orang Kristen itu memuji orisinilitas Quran, tingkat originilnya Quran, karena didapatkan kita yang abad 140. Sekarang kita dengan Nabi itu hampir sekitar, Nabi itu lahirnya sekitar 610-an. Jadi era Nabi Muhammad itu kalau Masehi sekitar pinten? 600 pinten? 10. Sama ke mun tahun 2009. Mergi tahun Hijriah kan 1430. Berarti kita kan 1400 tahun dari Rasulullah. Berarti kalau Masehi sekitar pinten? 600-an 10. Aktivitas Nabi itu kisarannya pinten? 610. Walhasil dari sekarang itu sekitar 1400 tahun, karena sekarang kan 1430 napa? Hijriah gitu. Pakar-pakar kristologi, orang-orang Kristen itu paling kagum itu dengan Quran karena tingkat orisinilnya itu dijaga oleh riwayat. Mulane niki kula beto hadis Muslim.
Misalnya kados kula Pak Alim enten gak ada sanad, misalnya kula king Mbah Mun, Mbah Mun king Mbah Zubair saking Mafaki Mas Mambang, saking Mbah Mahfud Termas saking Sayyid sinten niku sing aran Ianan Sayyid Abi Bakar Sato saking Sayyid Zaini Dahlan, saking Sayyid Dimyati niku wonten urutane sampai Rasulullah. Bahkan Sayyid Muhammad tuh gak ada kitab namanya Al-Iqdul Farid niku sanad kita nganti dugi sinten Rasulullah. Sementara Injil paling tua niku sudah abad 4. Injil tertua niku abad pinten? 4. Niku mawon pun boten sing enten sing edisi Ibrani, sampun ngangge edisi Inggris, edisi Jerman, edisi Yunani. Sing paling tua ngangge edisi napa? Yunani. Ya artinya cara cangkem elek, bagaimana mungkin Nabi Isa sing bahasane Ibrani, kemudian Injil bahasa Yunani. Wah itu ada keterputusan sinten 400 napa tahun. Sementara umat Islam boten enten. Bahkan Islam sing ngantos kula ngantos Gus Afif itu tidak ada keterputusan ila Rasulillah. Mergi sanate jelas. Sebab itu masalah riwayat itu menjadi kebanggaan ilmiah. Nggih, kebanggaan napa? Saat ini santri waras-arasan, ngapalo sanad itu waras-arasan. Pokoknya wis hafal ya wis. Jadi perlu diperhatosaken. Akhirnya Sayyidina Utsman sebagai presiden, sebagai khalifah, niku rapati ngurusi pemerintahanipun, mergo sibuk teng ruang khusus nulis Quran standar. Manggil lagi pakar-pakar Quraisy. Kenapa manggil pakar Quraisy ngendikane Sayyidina Utsman, "Idzah talaftum antum wa Zaid bin Sabit wa Abdullah bin Mas'ud wa Ubay bin Ka'ab fakhtalaftum fil lughat faqad bil lughat al-Quraisyiyah fa innal Qur'an nazala bi lughatihim." Jika kalian beda ejaan, beda madhab antar kalian, maka nanti tulis pakai lugat apa? Quraisy, karena Quran nazala bi lughatihim, dengan lugat napa? Quraisy. Sehingga lahjah-lahjah sing terjadi teng Irak, teng Mosul, teng Palestina, teng Azerbaijan dimusnahkan, semuanya pakai standar lugat napa? Quraisy. Niki rungokaken sanget nggih. Lah alhamdulillah, meskipun kita gadah riwayat qiraah sab'ah, niku sakniki sak donya niku mun pakai qiraah masyhurah sedanten. Gini niku Qur'ane Hafiz Asim min riwayatin apa? Hafiz. Imam Asim gak ada murid kali, Hafiz kalian Syu'bah, tapi yang dipakai ulama sedunia Asim min riwayatin apa? Hafiz. Bahkan Arab Saudi sing Wahabi mawon mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir sing Al-Makki, nggih ngangge qiraah sinten? Asim min riwayatin apa? Hafiz. Ini penting kula aturaken. Lah anak sampeyan tiang Jawa wae krungu As-Saqaf diwaca As-Segaf. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kayak apa? Orang Arab sana kayak apa orang? Dan itu kalau diterapkan kayak Quran, kayak apa jadinya Quran? Qaf dadi ghin, hak jadi kaf dan sebagainya dan sebagainya. Akhirnya Sayyidina Utsman pakai kekuatan negara. Cara sakniki pakai intervensi negara. Semua Quran yang tidak memenuhi mushaful imam harus dimusnahkan. Gini ku Sayyidina Utsman yang terkenal gak ada Quran 8, sebagian riwayat 6, disebar ke semua penjuru. Dan semua mushaf yang tidak sesuai standar itu dimusnahkan. Karena kebijakan ini terus dikenal kalian Khat Utsmani utai Rasul napa? Utsmani. Kulo di Jogja niku tahun 2000 termasuk tim ahli Al-Qur'an. Kulo sering diundang teng depan. Niku sering disuruh diminta, Pak Bahak, kita di Indonesia itu sering dapat teguran dari standarisasi Quran di Timur Tengah. Gini tenggene Mekah. Kita ini mau ndak nuruti karena kita terlanjur biasa dengan Quran ya model kados Ki Arwani, kados Setaan Kudus, Setaan Putih-Putih. Gak nuruti ditekan mbek pemerintahan Arab supaya ada standarisasi Quran internasional gini sing dibutuh tiang-tiang haji.
Nah sampean tanglet, memang banyak perbedaan prinsip. Nggih misalnya ngeten nggih. Kalau perbedaan tashil, taisirul qiraah niku mah enggak masalah. Misalnya ngeten nggih. Kalau Quran Indonesia itu kados cetakan teng Kudus niku ra nak ikhfa pakai sukun. Tapi kalau Quran Arab semua ikhfa mboten usah napa? Sukun. Nek sing nate kaji misalnya fanfiru ra nun ra usah sukun. Nak teng Indonesia disukani napa? Sukun. Terus menyangkut idgham, gunna. Misalnya mim ba'du ya bunayya rekam mana? Biasanya kan kalau ada idgham itu kan disukani mim kecil. Itu kalau Quran Indonesia ada yang nulis di depan, misalnya ta'atarkam ma'ana berarti di atas bak langsung disukani mim kecil. Ada yang nulisnya di belakang, jadi buatan didakok dhuwur bak tapi lebih dekat mim. Paham ya? Saya ini tim ahli, jadi saya tahu betul detail-detailnya itu tahu betul. Lah itu ke depan ngendikane kula nggih nate tugas teng Mekah tenggene percetakan Quran. Saniki kula nembe pamit kalian Ibu. Jadi kalau saya terpaksa mau sebagai tim Quran nggih mau kula karena itu untuk pengabadian Quran. Niku sekarang itu mau distandarkan seluruh dunia. Niki cara kula setuju sangat. Karena sekarang itu zaman virtual, zaman website, zaman dunia maya. Sekarang banyak beredar Quran palsu. Itu kalau di internet itu lebih gampang karena hanya mengganti wawu dan fa yang seakan-akan secara makna sama. Tapi dengan standarisasi dokumen. Mulane kula niku ambek Arab Saudi senajan to Wahabi, tapi dalam hal Quran kula setuju. Arab Saudi mazhabnya Wahabi ya, dalam banyak hal kita gak setuju. Biasanya nek wong NU mesti urusan tahlil ambek ziarah kubur mesti. Tapi dalam hal Quran kula setuju. Artinya setuju ngeten nggih. Tiap tiang haji rak disukani mushaf. Dan didokumen pakai kertas. Mulane darani mushaf masokhib sangka kata sokhifah. Nggih niku terkait kalian apa kertas. Niki penting. Semakin jutaan atau miliaran Quran itu beredar yang standar, itu artinya kalau ada pemalsuan di internet atau dunia maya mudah diidentifikasi. Karena umat Islam seluruh dunia akan pakai standar Quran yang diakui Arab. Teng Indonesia nggih ngoten. Banyak penerbit itu kalau menerbitkan Quran harus dapat tasihan dari Depak, dan itu ulama-ulama top yang nasih. Karena kadang ada muhibbin yang ceroboh, orang seneng Quran tapi ceroboh. Misalnya ngeten, sampean seneng Quran, orang marem nak rabuk tulis dhewe terus nulis tangan. Dari segi seneng Quran apik mbok tulis tangan piyambak. Tapi sak top-tope tiyang niku nak sitok. Niku kadang pas nulis nglamun, wawu ditulis fa. Nggih. Pas sampean nulis niat tenanan bak mbok harokati nun. Artinya rawan salah. Seneng-senenge sampean ning Quran nak nulis dhewe rawan apa? Salah. Beda ketika sudah dicek. Tim teng depan ngantos rolas. Kula nu sering karena ketuanya sekarang yang ketua tim tas saya itu kebetulan teman saya. Saya itu bertahun-tahun ikut nasih di Depak gitu. Niki penting kula aturaken. Sehingga wau sing didhawaken Mas Afif, menjaga Al-Qur'an itu bukan dimulai kita hafal saja, tapi juga dokumentasi Quran harus disebarkan seluas-luasnya, sehingga kalau ada Quran yang palsu atau di dunia maya kadang ada Quran yang tidak benar, itu mudah terdeteksi. Karena umat Islam punya panduan Quran standar gini sing diterbitkan pemerintahan Arab Saudi yang disetujui oleh ulama seluruh dunia. Sehingga perbedaan Arab Saudi dengan kita itu hanya menyangkut penulisan lit taisir. Nih penulisan lit taisir. Misalnya kita nulis sukun, fanfiru nonnya kita kasih sukun. Tapi kalau Arab Saudi setiap ikhfa ndak usah apa? Sukun. Misalnya nulis panjang, fayuq simani billah misalnya. Misal la syahadatuna misalnya ya ayyuhalladzina amanu syahadatu bainakum idza hadara ahadakum mautu khina wasiyatis nani dawa adlim minkum au akharani napa min ghairikum
Au akhoroni, ada yang nulis. Kalau Quran Arab tuh pokoknya titenannya gampang. Kalau panjang itu alifnya tetap, fathahnya tetap fathah miring tetap, tapi nanti dikasih alif kecil. Ya dikasih apa? Alif kecil sebagai duplikat tanda mat. Ya pancen bulat. Nah cara sing rebutan kulino apa? Bulat. Jadi misalnya ya ayyuhal mala'u niku nak Quran kita kan nuliskan mem lam wawu malih, terus ada hamzah kecil, tapi wawunya tidak terbaca. Ya ayyuhal mala'u nulis mem lam wawu, nggih. Terus hamzah, padai hamzah, terus wawunya itu ditulis besar. Kalau Quran kita ditulis besar. Sehingga kalau orang latihan baca Quran dia bingung. Ono wawu biasanya identik dengan dhammah, tapi di sini bacaannya fathah. Ya ayyuhal mala'u. Mulane kula niku termasuk matur nuwun, cocok ra cocok mbek Iqra qiraati kula matur nuwun. Sebetulnya kesulitan itu karena tidak sering saja. Tidak taksirul amsilah, tidak banyak contoh. Misalnya ngeten gini rungokno tenan nggih sampean ngerti asal usul ya. Kalau orang biasa belajar kitab, termasuk kitab Ihya sekalipun, kitab-kitab niku kan menulis Quran sudah standar khot modern. Kula niku mengecek beberapa kitab termasuk Ihya, I'anatul Thalibin, Takrib. Itu misalnya nulis wa aqimis sholat itu pakai shot lam alif ta. Meskipun sedang hikayatan anil Quran. Jadi rata-rata kados teng kitab niku senajan to nulis ayat Quran itu sudah pakai khot modern. Misalnya nulis wa aqimus sholat nggih shot lam ta alif ta. Jadi kayak penulisan teng kitab-kitab. Padahal kita tahu kalau Quran itu nulis sholat itu shot lam wawu tak budel, ya, ya, shot lam wawu tak budel. Terus untuk tanda fathah kalau bacanya sholat dikasih alif kecil. Kalau Quran Arab Saudi dikasih apa? Alif kecil, terus fathahnya biasa. Nah Quran kita mboten shot lam wawu tak langsung ditandai alif napa? Arab fathah napa? Panjang. Karena kita terbiasa nulis sholat seperti yang di kitab, sehingga kita nggak kaget. Karena lafadz sholat sering kita baca. Tapi kalau ya ayyuhal mala'u kita kaget. Padahal faqolal mala'u ladzina kafaru minkum itu kalau di Quran nulis napa? Lam mim wawul. Mboten alif napa? Wow. Niki perlu, dan itu khot Utsmani yang aslinya begitu itu. Mulane kula numpun matur kalian ibu kula nggih. Kula niku riyen teng sarang nate rois muin, nate rois takrib. Tapi kula kayaknya sampai mati mungkin kula pun mewakafkan diri untuk mendedikasikan hidup saya untuk Quran, karena yang ngurus ini sudah jarang sekali. Sudah langka. Niki perlu kula aturaken karena nanti kalau Quran itu sudah tidak kita jaga sedemikian rupa oleh hafalan. Mulane niki nggih kula matur teng Mas Afif, Gus Afif supados santri-santri diwarai carane nulis khot Utsmani. Sekarang itu banyak santri yang hafal tapi tidak bisa nulis. Sampeyan saged misalnya nulis walaili idza yasr. Niku tulisane Quran walaili idza yasri. Nak cara sampean ngaji elal bingung, saro yasri siroyatan itu kurang ya. Karena nakis ya'i. Tapi teng Quran itu diwaca wal fajri walayalin ashr wasyaf'i wal watar wal laili idza yasr. Padahal niku i'rabe wal laili lan demi bengi idza yasri nalikane lumaku apa bengi. Ya-nya dibuang. Tapi kasrohnya masih. Kasroh untuk menunjuk ya yang dibuang. Harusnya wakofnya wal laili idza yasri. Tapi karena ya dibuang, kasroh sendirian tetap diputuskan itu sebagai wakof hadzf atau wakof iskan. Biasanya wakof kita itu kalau udah iskan hadzf. Akhirnya kita mau coba wal laili idza yasr. Banyak lafat-lafat Quran yang membuang huruf. Dan itu khas khot Utsmani.
Nak teng kitab mboten ngarah kesampean ngoten. Nak teng kitab nggih saro yasri siroyatan. Dan itu di Quran banyak sekali. Termasuk masalah manhut. Manhut itu singkatan. Misalnya ngeten nggih. Tiang Arab niku nak darani wong lil cukup diarani hailala. Nggih. Nak wong maca hamdalah cukup diarani hamdalah nggih. Niku sing diarani rubai mulhaq niku. Teng Quran nggih wonten misale wa idzal kuburu bu'sirat. Iku sampean golek teng kamus bak saro nggih nganti mati mboten ketemu. Ternyata teng mriku manhut. Bu Isa lemah sing dienggo mendem dibalekno. Bu Isa mautaha wa utsira napa? Turabuha. Bu'sirat terus disingkat dadi napa? Bu'sirat. Kaya la haula wala quwata illa billah disingkat napa? Hauqala nggih. Maca alhamdulillah disingkat napa? Hamdalah. Wong maca tahlil disingkat hailala. Dan itu tegene Quran ngoten bu sirat. Bu itha mautaha wa utsira napa? Turabu. Niki semuanya pakai standar Khat Utsmani. Lah ini kalau tidak ada yang menjaga lewat riwayat-riwayat sahihah muttasilah ila Rasulillah nanti hilang. Mulane kula nu duwe cita-cita nggih. Kula niku sakniki nembe ngumpul dhuwit. Niku kapan-kapan kula nu nak kepengin mboten Mekah teng Madinah pinten wulan ngoten neliti sing asli Khat Utsmani. Kula April kemarin tanggal 5 sempat mriko tapi hanya seminggu. Sakjane kok nggih kan kula nu kepeksa, artinya kepeksa umroh mergo wong umroh. Padahal ajane kula ora niat umroh jujur mawon. Kula niku umroh kepeksa. Mergo wong nek nang Mekah iku sawangane kudu napa? Umroh. Padahal nak cara sejarah tarikh Nabi umroh niku pun 4 tahun sebelum wafat. Nabi umroh bolak-balik ra kasil sampai terjadi sulhul Hudaybiyah. Dadi kados kula Pak Alim rada kecepetan. Nak cara ulama mboten bangga umroh kecepetan niku. Mergo Nabi piyambak niku menangi umroh sakwise mendekati wafat. Karena kalau ulama itu mesti luwih kompeten tenggene masalah hifdzul Quran, masalah menjaga napa? Quran. Niku mun kula aturaken. Tingkat kesulitan membandingkan Quran Indonesia dengan Quran Timur Tengah. Nah sekarang Depak RI sing bagian tim Tasen sedang menjajaki Pak Bahak, apa sebaiknya kita tunduk sama Quran Timur Tengah saja sehingga sedunia sama? Apa tetap pakai Quran kita yang sudah terbukti taisir gini ku gampang mergo mun kulino misalnya tak ikhfa wonten apa sukun. Nah tapi Quran Indonesia asline kan lucu to. Lucune ngeten nggih misale ngeten nggih. Tanwin niki rungokno niki ben sampean ngerti nggih. Tanwin niku nak misale dhammah misale innallaha ghafurur rahim nak nulis sak dhammah sitok terus dikei kethu. Domah dikeiket padahal bahasa Arab tanwin itu domaten napa? Wong domaten kok domahe muk sitok. Mulane Quran Arab ya domah gede ambek domah anakan paham nggih? Mergo bahasa Arab domaten. Tapi Quran Indonesia anak fathaten anut fathahe jejer wong jenenge fathaten. Engko kasroten yo kasroh jejer. Lah tapi kena apa nak domaten nek domah sitok diketoni. Misale wis ditakoki ngono iso jawab. Tapi disi-disike ngono. Ya pokoke kita iku roe domaten. Nggih domah sitok napa? Diketoni. Padahal fathaten padha, kasroten padha. Niki contoh maksudnya ben jenengan pirsa nggih terutama santri-santrine Mas Afif niku ben pirsa ngerti petualangan. Lu itu tidak gampang, sampai tak mau mikir setor diduduk tak orang nonton mawon. Tapi itu bagi tim ahlinya tuh pusing kan. Lu kula nu mboten sombong, kadang diundang ke Jakarta tuh seminggu 2 kali. Biasanya saya terbang itu jam 7, nanti sampai Jogja jam 4. Karena memang kalau tugas itu gampang. DPR sing ngoten mawon nak numpak pesawat gampang, mosok kita sing wong Quran numpak pesawat kangelan numpak kuwalik to nggih, paham nggih. Paham. Ayo kula niku fanatik kula masalah ngoten niku. Kula bae kerelah nak tiket gadah terus. Karena kalau setiap saat disuruh ke Jakarta itu saya sudah punya apa?
tiket. Nak sugih mboten kula kira udah-udi mbek Mas Afif, tapi nak terima duit tiket itu gadah kula. Kula niku gadah tiket terusan. Itu memang sekarang itu baru digodhog. Karena nanti kesulitannya begini. Seperti yang dialami wartawan Japos. Dia itu sering baca Quran ala Indonesia. Pas dia meneliti Gaza, di sana itu ada perang, pas rame-rame di Gaza di bom Israel niku. Dekne kon ngaku Islam supaya dapat akses khusus, kon maca Quran Arab bingung. Kok biasanya Quran apa? Quran apa? Indonesia. Lah ndek kan dari awal di standar Quran sedunia kan. Mulane Arab Saudi mati-matian dimulai setiap orang yang haji diberi Quran standar apa? Internasional. Termasuk malih tanda wakaf. Belum pun diskusi kalian Gus-Gus Kudus. Tanda wakaf. Pun wae ngaji koyo kula nggih namung kula. Wae kula ora ngarah niru kirun. Ben wong sampean seneng ora urusan. Gak dibaleni Allah. Kula nu pokoke nek masalah ngoten niku mboten urusan. Wae ciri utama wong alim wala yakhafuna laumatan apa? Lah ora peduli wong maidu piye. Wae cara kula manfaat ya tak lakoni ngoten mawon. Umum ora umum. Timbang umum niru kiron atau ora umum tapi bener. Mboten kok kiron elek, mboten mergo kiron naik kelas. Kiron niku latihan dalil berarti lawak niru kiai. Paham nggih? Naik kelas napa mboten? Naik kelas. Kadang sing kiai ini malah turun kelas mergo dekne ulama niru napa? Kiron. Mulane kula nggih tetep ngeten mawon. Contoh itu tanda baca. Tanda baca di era 86 itu sampai 9. Malah teng Quran Kudus nganti 11. Wong tanda baca kok nganti pinten? 11. 11 sakniki niku kantun 9. Quran Timur Tengah namung kantun 6. Sampeyan nak ngaji Quran Kudus nak teliti, rak wonten tanda baca misalnya alhamdulillahirabbil alamin tok. Tok niku singkatan wakaf mutlak. Wonten shot al-waslu aula. Wonten qaf qila waqfun. Nggih? Aneh ra karu-karuan, pokoknya aneh-aneh. Sekarang kalau Quran Timur Tengah tanda baca hanya 6, itu sudah termasuk mu'anakoh. Titik telu nih, jenis apa? Mu'anakoh. Ini misalnya dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Misalnya dzalikal kitab mu'anakoh la raiba fihi napa mu'anakoh. 6 termasuk mu'anakoh. Berarti tanda wakaf kalian wasal sakniki namung kali. Teng Quran Timur Tengah namung kali. Qaf lam al waqfu aula, biasanya nulisnya qaf lam karena alif napa nak dereng Gus mriki niku. Alif bengkok niku, sing kok bebek niku alif napa cara mriki. Nah. Namung niku tok. Qaf lam al waqfu aula. Kalian shot lam al waslu aula. Jadi untuk wakaf dan wasal hanya butuh 2 tanda. Qaf lam alif bengkong, shot lam alif. Mungkin ajenan kodur delok. Gini ku sangka singkatan al-waqfu aula atau al-waslu aula. Mun liyane niku mboten enten. Termasuk nglebokno tanda mu'anakoh. Tanda napa? Mu'anakoh. Kula niku gadah dokumen Quran mulai tahun pinten mawon kula gadah. Mungkin di antara jamaah niki orang yang terbanyak mushafnya itu saya. Wae kula Quran tiap lemari kula gadah Quran tahun pinten mawon gadah. Mboten napa-napa pancen saking kula saking keluarga Quran nggih. Dadi kula iso kitab ku tepakan mawon, tapi kula niku paling spesial kula masalah Quran. Dan ini penting, tanda-tanda ini penting karena nanti akan melatih orang pada sistem pemaknaan. Artinya ngeten nggih. Ketika wakaf itu tam, niki rungokno nggih, wakaf itu tam atau wakaf hasan. Itu kalau kita saat ngaji tajwid kan kadang berdasar surat, berdasar ayat. Angger mandek ayat tetap diwakafkan nggak apa-apa, meskipun maya ta'alaku qoblah atau maya ta'alaku ba'dah. Misalnya alhamdulillahirabbil alamin karena ayat ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Meskipun kita tahu semuanya ini an-nu'ut lillah, semuanya ini an-nu'ut lillah, sifat-sifat bagi Allah. Tapi dengan sistem tanda modern yang disahkan oleh Arab Saudi itu enak, mergo namung ditulis shot lam alif bengkong al waslu napa aula. Mengke teng iya kanak budu berarti maliki yaumiddin ditulis qaf lam al waqfu.
Kalau di Quran Kudus masih ada tanda tok, jenenge wakaf napa mutlak. Wonten tanda malih qaf qila waqfun. Sakniki mboten enten. Teng tanda-tanda pun dihilangkan. Tenggene Quran Timur Tengah ini. Loh, itu perdebatannya juga tidak gampang. Perdebatannya adalah kalau kita ketemu orang-orang yang sama-sama spesial Quran. Misalnya ngeten, niki apa wakaf itu berdasar makna yang selesai, apa berdasar asbabil wurud atau asbabil nuzul. Rata-rata ulama karena terputus dari generasi riyen muni darani makna selesai. Misalnya ngeten, fakulu washrobu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Secara makna selesainya di minal fajr. Orang itu boleh makan minum pada waktu Ramadan sampai yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Tapi secara asbabin nuzul itu minal aswad itu sudah wakaf. Fakulu washrobu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswad. Titik. Sampai teng asbabin nuzul diterangakan sahabat itu saking lugune angger bar sahur masang benang putih mbek benang napa ireng. Dadi angger ape mangan delok sik, wah orang ketok berarti sik oleh mangan. Angger wis ketok berarti ora oleh makan. Dadi jan benang tenan, benang putih mbek benang napa ireng. Akhirnya ana ayat mulane iku dalam sejarah Quran namung tok. Ana surat mau turun sak kalimat. Nggih, turun namung napa? Akhirnya Allah nurono minal fajr, berarti maksudnya iku ora kok benang. Tapi khaytul abyadu minal khaytul aswad itu kinayatun an fajril kadzib wal fajris shadiq. Akhirnya diteruskan minal fajr. Nah saat ini saya kula taklet teng jenengan. Apa wakafnya itu nunggu minal fajr? Apa di aswad? Karena kalau sesuai asbabun nuzul aswad. Tapi sesuai makna napa? Minal fajr. Mau debat malih para pakar Quran debat. Cara diskusi ini mbek jenengan ya ora usah debat, teman ra paham kan arep muni samina wa ata'na. Karena yang membidangi ini sudah langka. Mulane kula nyuwun pangestu teng jenengan karena sudah langka, mun pokoke kula nu ikhlasno dadi niku. Mulane diundang pidato kula paham nggih. Kula niku keselen, kula teng putih-putih niku sering diundang tiyang pidato. Seneng kula terus ngundang pidato. Kula mun ngomong sing ahli pidato wis akeh, sing ahline rong akeh wae undang. Artinya kula nu mboten saudang pidato, selain rabakat kita pikir sing tukang pidato menapa? Kada. Lan kula seneng nggih, kula nu seneng nak wonten ulama dengan kapasitas keulamaan. Kula nu seneng sekali misalnya kados kula pireng nak Pak Alim mulang Ihya teng Masafin. Kula nu pokoke paling seneng sitok nak ana ulama nganggo kapasitas ulama. Lha soal kadang-kadang pidato nggih variasi monggo nak dienggo variasi, tapi nak iku manti merubah jati diri nu naudzubillah min dzalik. Enggak boleh. Nak mubalek lah, tapi nak ulama ampun nggih. Karena nanti khazanah-khazanah kayak ini akan hilang nggih. Akan hilang. Nah, padahal sekarang itu kita hidup di dunia maya, di dunia virtual macam-macam. Itu sekali digeser wawu dan fa saja itu bedanya sudah fatal. Tidak mungkin kalau orang-orang yang gedeng Quran merubah ekstrim, betul mungkin. Mesti merubahnya saking sidik. Lalu kula syukur Arab Saudi itu mengeluarkan Quran itu jutaan. Jika wong paling awam lah itu duwe Quran induk, misalnya kula awam, duwe Quran sitok. Nggih pun teng lemari sitok, lumayan niki. Artinya kalau ada edaran Quran palsu karek nyocokno, misalnya rapal karek napa? Wah iki ra cocok iki, Quran asli ku ngene kok iki. Lah nek sing para hafid nggih luwih gampang karena langsung pakai hafalannya. Tapi masalahnya pakai hafalan lah itu tidak bisa kalau sudah kaitannya merubah khot Utsmani. Dan cara kula Gus Afif juga harus mengajari gimana standar khot napa Utsmani. Mergi kula nggih termasuk menyayangkan penerbit kitab-kitab piyambak niku kalau sedang nulis Quran di kitab itu sudah tidak pakai khot Utsmani. Kula berani bersumpah nih. Bahkan kitab sekali berihya, sekali beri'anah itu kalau sedang nulis Quran dan ditulis di kitab itu sudah pakai standar kitab. Sama delok. Misalnya
Al aslu fi wujubi sholat qauluhu ta'ala wa aqimus sholat. Itu nulisnya pakai shot lam alif ta. Padahal kita tahu khot Utsmani shot lam wawu. Paham ya? Dan ini perlu nggih. Perlu kita wonten sing lestarekno ilmu niki. Sehingga nanti para adik-adik sing ngapalaken Quran itu bertanggung jawab terhadap keberhasilan keorisinalan Quran. Mergi orisinal Quran direwangi Sidina Utsman nganti dibunuh rame-rame. Kula nu pun ikhlas, kula mun matur teng pangeran nak tahajud Gusti niku kula nu ikhlas dadi kiai ra terkenal, dadi kiai gak kanggo, dadi kiai ra populer. Sementing kula saged ngurusi Quran. Di kula pancen pun siap rapati suga, ya pun siap rapati populer. Ya ora siap, mun pokoke pun siap sedanten. Paling banter melarat nggih biasa kula mulai di pondok bareng Pak Alim nggih melarat. Malah nak sugih rapati kulino kula. Sementing gak melarat nemen. Adine gak melarat nemen niku pokoke kula sementing duwe dhuwit nggo tuku tiket wonten tugas ning Jakarta pun niku. Dan itu paling kisarannya kan 4 juta mboten kathah artinya itu kan dene dhuwit 4 juta barani kathah saleh sampean itu kan urusan masing-masing nggih. Ini perlu kula aturaken. Kalau khot Utsmani itu sudah hilang itu repot. Karena nanti Quran akan berubah sesuai lahjah. Ini misalnya as-saqaf diwaca napa? Asqaf. Sampeyan tak critani nggih tenggene tarikh-tarikh sampeyan waca tenggene tarikh Khutobari napa-napa. Sayyidina Utsman nganti ra pecus mimpin. Para menterine do kolusi, pejabate do macem-macem. Iku gara-gara sibuk ning ruangan khusus nata Quran. Ketika beliau dielingno ya Utsman, ajutane jenengan sama korupsi, sama dodak bener kok jenengan asik nulis Quran. Jare Sayyidina Utsman, kecelakaanku mimpin mergo ra tak urus. Paling banter aku mati. Paling banter pemerintahanku jatuh. Tapi nak aku ra sukses gawe standar Quran, wong Islam selawase jatuh kaya jatuhe kitab Injile wong Nasrani. Yaiku sing paling tuwek wae 400 tahun setelah Yesus Kristus. Akhirnya ana versi Matias, Lukas, mbah. Ana edisi perjanjian baru, perjanjian lama, mbah. Lho iku seri telepon, mbah aku pokoke mati urip ngurus Quran. Akhirnya terjadi tragedi sing sering disebutno Kanjeng Nabi. Wong iku mati sesuai bidangi. Sayyidina Utsman pas dikudeta dibunuh ku nggih pas dadani Quran. Nggih, pas dadani napa? Lu saking senenge Quran mun dikandani ya Utsman, mbok sampean tuh lari. Ini jendela sudah saya bukakan. Saya ini pengawal kamu. Jadi Sayyidina Utsman, "Ndak, aku nulis Quran aja." Tapi ini orang sudah ngepung kamu ya Utsman. Iya lah ya ben ngepung paling banter aku mati. Nutup nang iki. Kula nu kepengin mati kados Sayyidina Utsman. Nggih, manyen uriyen wasiate bapak ngono wis hak kuwi ora usah macem-macem. Cek kowe ngalim kitab, cek ngalim apa urusane anugerah pangeran ning kowe. Tapi kowe mati urip ngurusi Quran gitu. Kula nu mboten kepeksa pancen ngoten tenan. Komitmen kula nggih ngoten. Pas wudune batal dikepung nggih wudu malih, nggih maca Quran malih. Mulane terkenal khot Sayyidina Utsman gadah Quran 1 sing berlumuran darah karena beliau pas dibunuh niku pas dadani napa? Quran. Saking akhirnya untungnya Sayyidina Utsman itu sempat sukses gawe standar Quran iki teng riwayat-riwayat wonten darani 8 wonten darani 6 dan sempat mengintervensi Quran yang di luar standar harus dibakar. Akhirnya wong Islam gadah mushaf sing sampai sakniki standar. Ora ana perjanjian baru, ora ana perjanjian lama, ora ana versi Kanada, versi Yunani, versi macam-macam. Hal yang orang Kristen iri kita karena kita punya Quran standar dan satu. Sementara Kristen gak ada perjanjian baru, perjanjian lama, edisi Yunani. Wong kitab suci, wong Yesus iku wong Ibrani, bahasa Ibrani, kitab suci ini mun bahasa napa? Yunani. Sementara kita wong Jawa jekek, Quran itu tetap bahasa Arab. Asli bisa dicek bahasa Arab kures. Bahasa Arab apa? Termasuk bahasa Arab sing mufassir ora paham, gak apa-apa. Umpamane mufassir ya menungso, gak paham lah, sing penting asli, napa? Asli. Mbok sampean ngalim tafsir Sudul Langit, artine miskat itu kabeh tafsir ya beda-beda. Mergo jarene hadhihi mu'arrabun.
hadhihi mu'arrabatun, hadhihi min kalamil muwalladin. Mulane anggere ulama nafsiri masalu sebuti Allahu nurus samawati wal ard, masalu nurihi kamiskatin fiha misbah. Ma huwal miskat. Wong Arab dhewe ora roh bahasa miskat itu mboten roh. Tapi kok Kanjeng Nabi miskat nganti kita ya miskat, senajan to rawine ya ora roh maknane napa? Miskat. Akhirnya ana ulama sing nebak-nebak. Hadhihi ibroniyatun mu'arrabatun. Iki bahasa Ibrani sing wis ditransfer ning bahasa napa? Arab. Ditentang ulama liyane, ora iso. Quran kudu terbebas saka bahasa asing, wong Quranan Arabia. Lah iya asing lah wis diarabno. Termasuk masalah Isa, Quran nak darani Yesus niku Isa. Wong Ibrani Yosua. Mulane sampean ndelok teng Munjid tak karangane Luwes Makluf. Luwes Makluf niku Kristen. Nak nglebokno Yesus niku mboten teng Ain. Sampean golek Yesus teng Ain kangelan. Teng Munjidut Tareh Yesus dilebokno teng Ya, paham? Mengke Pak Irfan saged ningali, teng ngene Munjid niku Nabi Isa dilebokno teng napa? Ya, mergo Munjid itu Luwes Makluf dadi dilebokno ning Ya sin wawu ain. Mergo dekne nak maca Yesus. Sementara wong Islam Isa dilebokno ning ain, mergo wong Islam nak maca napa? Isa. Niku ketok nak bahasa. Lho nggih to nggih. Yo waktu gale wong Inggris darani Yahya iku John. Wong Arab darani Yahya. Wong Arab darani Mikail. Wong Barat darani Mikael. Mulane pas Michael Jackson mlebu Islam nang Emirat Arab wis tepaan jenenge Michael karek ngejaki Mikail. Mergo nak Mikael kuwi ejakan Inggris. Ya sami kados Daud tak ngoten. Wong Barat nak darani King David, raja napa? Daud. Mulane wonten David Beckham, David. Wong Arab maca napa? Daud. Lah untunge wong Jawa niku mbok ilat kondi. Niku mirip Arab. Muni Isa ya Isa, muni Daud kenapa? Isa. Nah wong Eropa mboten saged tenan, muni Daud ya David, muni Yahya napa? John, muni Isa Yesus. Mulane ilat Jawa niku bejo, ora baptisan Arab tapi muni Arab niku saged. Paham nggih? Lho niku mboten gampang lho. Sampeyan delok sejarah lisan. Sampeyan delok teng Jamul Jamek, lisan itu keunikan Tuhan. Mulane teng Jamul Jamek disebut minal altaf al-lisan. Bilah jatin mutanawwi'atin. Sampeyan tak critani, wong Inggris sing ning Indonesia iku wak ya roh. Nak wong Jawa dhewe darani Jawa. Nggih, J A W A. Tapi wong Inggris nulis Jawa tetep Java. Dene ya roh nak sing duwe negara wae nulis Jawa, tapi dene tetep ngotot nulis napa? Java. Ya ora iso muni Jawa, tetep muni Java deh. Tunggale wong Arab ora Indonesia ya roh Indonesia muni Indonesia. Tapi latih dekne tetep muni Al Indonesi. Padahal roh asline kok milih versi gantiane. Sekarang mahasiswa Indonesia yang pergi ke London ngerti. Kalau orang London sendiri nulis England. Tapi tetap aja dekne muni Inggris. Mahasiswa Indonesia yang ke Belanda tahu kalau orang Belanda bilang Horan. Tapi dia nak neng Jawa tetep muni napa? Belanda iku nunjukno nak lisan iku paket kok pangeran. Wong rajajian padha. Lo bayangkan kalau itu terjadi di Al-Qur'anul Karim kayak apa? Versinya akan kayak apa? Bisa rusak semua. Dan itu yang ditakutkan Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Wong Inggris ning Indonesia tetep muni of Java. Padahal dekne roh tulisannya ya Jawa Timur, Jawa Tengah, tetep ae muni napa? Java. Padha wong Indonesia sing tenggene Inggris yo ngerti nek Inggris nulis England, tapi tetep ae dekne muni Inggris. Lah sekarang bagaimana kalau bahasa Arab itu serapan dari bahasa Ibrani? Karena semua nabi dari Ibrani kayak Musa, Ibrahim. Bagaimana saat diserap ke bahasa Arab? Apa Ibrahim, apa Abraham, apa Ibrahim? Nah, di sini terus terjadi qiraah sab. Mulane sampai nak ngaji Ibrahim, wa fi qiraatin Abrahim, wa fi qiraatin Barohim itu karena makanya kalau di barat Ibrahim lincen, Abraham lancen. Itu
itu sudah terjadi qiraah napa sab'ah, sama karena ini bahasa serapan, bahasa napa serapan. Tunggale wong Inggris tetap muni Java padahal kita bilang Jawa. Dan ini Masya Allah jasane Sayyidina Utsman direwangi mati, direwangi kapundhut, dibantai, ora tau ngurusi negarane mergo saking sibuk menstandarkan damel khat napa Utsman. Mulane nak ahli Quran niku mate khai luwih sering teng Sayyidina Utsman timbang sahabat yang lain karena beliau berdarah-darah betul untuk mempertahankan khat Utsmani napa berdarah. Lah kula ning nyuwun pangestu teng para jamaah kula kepengin bidangi niku. Nggih paling resikone kula ora sugih. Kula mun kandha kalian bojo kula paling banter resikone mboten napa sugih. Ya karena yang cepet sugih kan dadi ki maklaran pilpres begini niku luwih napa cepet nih, instan napa? Instan. Ya tapi sugih mek sugih mboten sugih kan padha. Kula nu penganut mazhab sufi. Wong sugih ya sego sak piring. Kowe di kamar 17 di omah 18 turu sak kamar. Di kelabi 100 sing mbokku nggih mesti sitok. Mulane kula rapate ben sugih mun nganggo filosofi sufi. Kowe diberasake ya mangan sak piring, di klambi 100 sing mbokku ya sitok. Di omah gedhi kamare 19 sing mbok goni ya sak kamar. Apa pepeh kamar 19 terus ning kene sak jam, ning kene sak jam malah kok ngedan to. Apa kowe nak sugih mangani 10 piring malah kaya kewan to. Padha wae ngen namung sak. Mulane kula rapati kepen sugih. Kowe di mobil telu sing mbok ngen namung niki kula cerita betapa Sayyidina Utsman mempertahankan Quran supaya standar. Niku sampai ngoten. Niku menerima nasihat adrikil ummat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud napa wan nas. Mergo an-nasara ikhtalafu fil injil wal yahud ikhtalafu fit Taurat. Mergo edisinya banyak. Wong kemarin dijawab pos niku wonten edisi Injil tertua niku tertanggal niku 400 Masehi. Berarti 400 tahun setelah Yesus. Niku tertua niku masih tertanggalnya pinten? 400 napa? Masehi. Wong tertua kok ambek nabine jek kacek pinten? 400 tahun. Sementara kita sudah 1400 tahun saking Kanjeng Nabi jek orisinal. Bahkan sampai anak ngaji ning Kudus muni Hamzah jek orisinal. Alhamdulillah, mangap, kurang mangap. Ukurannya sepundi Pak? Pokok iki ku mlebu. Niku kata Ustad. Lah murid-murid iki Arwani sing bledik-bledik ngoten niku nak marai murite, kurang mangap. Pokok iki ku napa? Mlebu. Nah sampean ngaji iki Arwani muni latak manai latihane becuca-becucu ora karu-karuan. Mergo sanate ya becuca. Muni latak manai gegere Kak. Bahkan kita ini punya riwayat sampai mintorikil ada cara melafatkan saja kita punya apa? Riwayat. Cara mboten gak ada riwayat Yasin diwaca Yasa. Nggih kathah sing maca Yasin diwaca napa? Yasa. Paham ya? Kenapa kita baca Yasin ya karena riwayat. Cara wong latihan maca Quran dhewe Yasin diwaca napa? Yasa. Niki kita harus syukur ya. Mulane kula nu seneng. Kenapa saya baca Muslimin? Kula nu seneng. Kita ini punya Quran min jihadil ada ya, dalam bahasa qiraat min jihadil ada. Gini ki muttasilatun ila Rasulillah. Kita punya qaulu Rasulillah hadis nggih muttasilun ila Rasulillah. Mulane ngendikane Nabi man ro'ani wa man ro'a man ro'ani wa man ro'a man ro'ani ila yaumil kiamah. Karena yang itu punya hanya umat Islam. Kulo nu punya buku karangannya Kristologi. Gini ku Karen Armstrong. Dulu mantan biarawati yang sekolah Kristologi. Sekarang menjadi pakar Islam. Ini sing sering nulis termasuk A History of God, sejarah Tuhan. Ini ku piyambake cerita. Dia hingga kini belum masuk Islam, tapi dia pengagum Islam. Itu termasuk yang dikagumi, belum ada kitab suci yang punya sanad mutasil kayak Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an itu sampai teng pelosok Afrika, iku gurune duwe sanad sampai Kanjeng Nabi. Lha nggih kados Mas Safir ampun desa teng mriki. Nggih desa sanad tok Mbak Arwani, Mbak Kosam ngerti ki Arwani. Kula nggih mun teng desa sanad kula teng Bapak Badolah dugi Mbak Arwani, Mbak Munawir terus nganti tok Kanjeng Nabi. Lah sakniki dadi kiai ku ya repot. Buyut kula Kiai Zubaidi Abai Gus Mat Ainul Yakin nanti ngisi teng mriki. Niku buyut kula Mbah Ahmad Zubaidi. Niku selawase nyai niku sing muridé khatam alif ba nganti binas niku namung bapak.
Pancen dadi kiai kudu siap lara ati. Murid pirang-pirang kadang ora khatam kabeh. Lah jenengan tangkap apa alim, muridnya Mbah Mun sing khatam Ihya A sampai Z kena diitung, liyane kok tengah, guri tengah. Sing jan khatam A sampai Z nggih mboten ngarah. Nah, kok ngarah piye wong khatame Mbah Mun 14 tahun ora kakuati mondok napa? 14 napa? Sami ngaji Quran iki ngoten. Jarang sing khatam sak guru mulai A sampai Z. Niku namung bapak. Mulane Ki Zubaidi ngendikan Nur wong selawase udah murid sing khatam lagi kuwe. Liya-liyane 3 juz boyong 5 juz boyong. Kowe tak pek dadi mantuku, tak entokno putuku. Terus ketika bapak mondok teng Mbah Salam niku badhe dipek mantu, bapak boten purun. Mergo kalah perjanjian kalian Ki Zubaidi, abai Gusman. Akhirnya diuntukno ibu kula. Dadi ibu kula niku anake Mbak Yuni Ki Zubaidi putu. Ki Zubaidi bin Dimyati. Ki Zubaidi angsal putrine Mbah Mat Sarang. Niku sejarah. Saking kepengin mempertahankan ciri khas sanad utawi riwayat sing mutasi. Lan kula nu kepengin nggih kapan nggih kula sakniki nggih kathah. Santri kula do cerita Gus kula tak pondok mriki kepen ngaji kitab niki. Nggih kula jujur mawon aku nek niat ngaji kitab gak ngaji kitab yo ning kiai-kiai sing luwih spesial gitu. Aku pensiun. Bukan karena apa-apa. Memang harus ada yang membidangi ini. Nah aku ngaji kitab ning kene selingan ke ngapal Quran atau selingan belajar ilmu Quran tak turuti. Tapi nak tujuan niku tujuan utama ra tak turuti. Saya tidak membidangi itu. Kalau niru Sayyidina Utsman bukan karena mengatakan yang lain buruk, boten. Ngurus pemerintahan itu baik. Tapi andaikan pemerintahnya Utsman sukses paling banter gemilangnya adalah Ir.A. Utsman saja. Tapi kalau ngurus Quran sukses, akhirnya eksistensi umat Islam gadah kitab suci sing orisinil ila yaumil kiamah. Dan itu jasane Utsman radhiyallahu anhu. Mulane jare Sayyidina Utsman jenengan mimpin ra pecus, ulama umaroknya banyak yang tidak bener, wukalaknya banyak yang tidak bener. Jadi wes ben paling banter sing jatuh aku, pemerintahanku. Sing penting Quran tidak jatuh. Gediku gadah standar. Ini sing disebut adrikil umat qabla ayyakhtalifu ikhtilafal yahud wan nasr. Mulane ngantos sak mangke tiyang Kristen usahake. Jare Karen Armstrong tiyang Kristen paling sakake karena selalu masih ada perdebatan. Sing asli ku edisi Yudas Matias apa Bibel apa Barnabas nganti saiki ora barbar. Sementara Quran pun pakem wis pokoke Quran. Mushaf khat napa? Utsman. Mulane kula seneng. Kula nu sering tuku kaset Sudes. Kula wingi teng Mekah nggih penelitian niku seneng. Seneng kula Wahabillah niku sakniki mboten ngangge qiraah Ibnu Katsir. Nggih derek qiraatu Hafiz arwa Asim min riwayatin apa? Hafiz. Walhasil pun derek qiraah masyhur. Mane tangkleti Pak Alim niki seksine Pak Alim. Mbah Mun kiai ngalim tapi termasuk ora seneng nek ana qiraah aneh-aneh kaya wadduhi walaili dan apa? Sajil. Nggih Pak Alim terus. Mergi niku nanti mengaburkan standar. Mengaburkan apa? Standar. Lan jare Mbah Mun nek ana kiai kok engkek Maliki Yaumiddin nganggo bil maddi. Ngetokno ahli qiraah sing rakaat kedua Maliki Yaumiddin bila alif. Jare Mbah Mun niku apa ibadah apa engkek. Niku seksine Pak. Nggih Pak Alim nggih. Dadi Mbah Mun termasuk ora seneng ana wong nganggo variasi qiraah napa? Sab. Qiraah sab'ah itu hanya sebagai khazanah ilmiah, nggih, khazanah napa? Ilmiah. Kula la paham qiraah sab'ah. Kula gadah Nadmus Syatibi nggih, riyen qiraah sab'ah dikumpulake Arwani lewat napa? Qaidatus Syatibi nggih. Riyen sing ngumpulake qiraah sab'ah sinten? Imam sinten? Syatibi. Tapi rata-rata kiai tetap ngangge standar gini ku qiraatu Asim meriwayati napa? Hafiz. Lan iku kula nyuwun nggih monggo sing bidangi Quran sing serius. Allah boten ngarah nyio-nyio jenengan. Kula ainul yakin. Wong kula nu kiai ra tau pidato, ra tau maklaran pilpres nggih mangan. Kula nu ainul yakin hakul yakin. Ndak akan Allah nyiak-nyiakno wong sing ngurusi Quran boten enten. Karena ahlul Quran ahlu wa satu. Kita kudu ainul yakin. Mboten enten masalah. Nggih kula mboten urusan darah iki umum ta ora umum, cek umum kula pan terus Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman niku khalifah paling gagal.
Orang tahu semua kalau bandingannya Umar, beliau paling gagal karena Umar banyak melakukan futuhat, ekspansi sampai ke Azir napa? Bajian sampai ke Eropa Timur. Sehingga akhirnya daerah Tasken, Samarkandi, daerah Imam Bukhari ku barokah jajahane Sayyidina sinten? Umar. Tapi Utsman tidak kalah prestasinya karena menstandarkan Quran yang menjadi kebanggaan umat Islam yaumil ya. Kalau tidak kita akan ngalami kayak ikhtilafal Yahud napa? Benas. Mohon gesing nomor kali kalau di mau hadis tentang Fatihah, bahwa Fatihah dikatakan umul kitab yang menurut mazhab Syafi'i harus dibaca setiap sholat. Ini ngendikane Allah hadis qudsi, kita ndamel fase waqaf tam. Ini disebutaken teng hadis mriki, nak kawulaku muni alhamdulillahirabbil alamin, Allah jabi hamidani abdi. Sampai waladolin wali abdi masalah, dan kawulaku berhak mendapatkan yang diminta. Artosipun sing penting tengaji niki bahwa dalam sholat kita berlatih bahwa itu masalah munajat, berdialek dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Monggolah sholat ini harus kita jadikan sarana sebagai penikmat kebenaran, sebagai taladud, sebagai istiqnas billah, nyaman dengan Allah. Sehingga setelah kita wusul nyaman dengan Allah, kita tidak tergiur dengan kenikmatan-kenikmatan mata'il apa? Huruf. Kulo di Jogja itu punya komunitas dosen pakar-pakar untuk memahami Islam. Saya itu pernah ditanya, Pak Bahak, bagaimana mungkin kita yang soleh tidak zina, kemudian tidak iri dengan orang-orang yang sedang pesta seks? Kulo itu di Jogja mulai 98. Di kota itu kan banyak niklab, banyak konser yang erotis, yang pornografi, aksi. Saya itu pernah ditanya seorang dosen, Pak Bahak, bagaimana mungkin tiang sing soleh boten iri kalian kenikmatan yang sedang didapatkan orang-orang sing sedang melakukan free sex bebas atau konser-konser erotis pornografi? Jawaban kula ngeten, orang soleh yang sejati itu akan lebih bangga, lebih syukur karena ditakdir tidak melakukan itu. Andaikan nanti ada teknologi modern yang bisa mengukur tingkat kebahagiaan orang yang sedang zina dengan perempuan WTS paling gembiranya sekitar 7 misalnya, karena menikmati perempuan misalnya. Andaikan ditakar dengan kebahagiaan kulo Pak Alim Gus Afif karena ada zina, itu kebahagiaan kita tentu di atas itu. Wong sing soleh itu ditakdir gak zina, aku luwih seneng timbang wong nakal sing saiki nikmati napa? Zina. Nggih mboten? Zina.